Ya kali ini dalam versi DJ balap, DJ Hendrik. Kabut birunya buat Anda, buat para di kos yang ada di depan. Sampos. Buat orang dapurnya yang request semoga terhibur. Kayaknya kisah nyata nih. Itu dinyanyi tidur. Sekali-sekali Bu Bos tuh nyanyi. Ya kan Mak? Nyanyi kan Mak, Bu Bos kan Mak? Nyanyi habis ini ya. Mumpung gak ada orang. Kalau ada orang malu katanya.
Islam lalu kali ini. Gimana Bu Bos nggak nyanyi? Cepat Bu, dipersilakan.